Rohingya hone añára asé. Añárar Arakan Armir ziín tágil goi, iín aizar goi. Rohingya Mogor Arakan Armir main moksud óilde ki, Rohingya hoóde yián clear gorí féla Arakan. Duniyaré bisar dito sai, añára duniyaré hoito sai, añára cúdu Bormar mazé zaito sai, añára Bormar mazé cánti gorí zaito sai, añára right añára faito sai. Añára cúndor gorí safety security r sáte tákito sai. Añáráre nirjaton goijjé, añáráre Bormar mazé suri loi haçi félaiye, dol loi haçi félaiye, añáráre zeddúr fare eddúr nirjaton goijjé. Añárattún mone no hoór ar táibolla, añárar de asé dreams añára fura gorí no farir, añárar hope ziyán asé yían de asé añára fura gorí no farir. Sámne añárar decór mazé añára wafes zaito sai, añárar right. Tóile añára 8 bosóror 25 August ibáre falon gorí de. Aij foijjonto international e hoódde añára ítarar uzu focus gorí táikki, kintu tará aijó foijjonto añárar honó hotá no hoór. Finally, acá gorír ítara endilla zeno añárattún arek bosór sámne aró muúmikká táka foré de endilla. Añárattún mone no hoór ar táibolla, añárar de asé dreams añára fura gorí no farir, añárar hope ziyán asé yían de asé añára fura gorí no farir. Sámne añárar decór mazé añára wafes zaito sai. 2017 mazé, 2017 tarík 25 ibár mazé becá beci maincóre Bormaye zulum goijjé. Zennán ICC, worldwide, UN, fottí ekkáne yíanoré uggúa genocide hoiyóre recognize goijjé. Yíanolla bóli 25 August or mazé añára Rohingya koum beggúne ótede duniyaré yíanor yadgiriré zanai dibolla bóliyóre duniyar muntu házir óde. Aró añár ekkán request duniyar under e, añára dada ókkolottu loti fúni aiyídde Rohingyalla ekkán solution neeli aiyér hoiyóre. Kintu e foijjonto solution yíanottú añára dure dahá zar. Tóile añár request óilde duniyar hañsé, añáráre noóile human hoiyóre, insán hoiyóre kobul gorílo, ar noóile añáráre uggúa januar hoiyóre kobul gorílo. Mosús óilde januarottú de duniyar mazé táibar hók asé. Ze zagar mazé añára Rohingyattu hodún insán hoiyóre ekkán táibar hók nái. Zaito no asé, Arkan Armiye de asé, házar házar lak, cót cót de asé, Rohingya ókkol de asé, nizzaton gorát, ehón running mazé tará nizzaton gorát asé. Añára zeénde international protection loiyóre de asé, añára Arkan Armir safety security asé, añára citizenship loiyóre, añára age zeénde asé, endilla gorí faille añára Arkan Armir zaito sai. Arkan Armir mazé ehón beci óde nizzaton ókkol, torture ókkol goré, Rohingya ziín innocent remain Rohingya ókkol ziín táigiyoi, íin óde asé, Mog, ziín Mog bagi asé, ziín Arkan Army asé, íba Arkan Army no, íba Arkan terrorist, íba terrorist hoiyóre añára mani loi, kiyólla hoilé íba añára nizzaton goré de, fara ókkol de asé, endilla furai di félar, añárar Rohingya maa boin ókkol de asé, endilla rape ókkol goré de, endilla añárar házar házar document ókkol añárar átot asé. Rohingya hone añárar átot asé. Añárar Arakan Armir ziín tágil goi, iín aizar goi. Rohingya Mogor Arkan Armir main moksud óilde ki, Rohingya hoóde yián clear gorí féla Arkanottú, Bormar military de Arkan Armir main moksud óilde yián.